Señoras y señores, aquí le vamos a mostrar un error que muestra la FZ 2.0 Phaser 2.0. Esta moto, ¿qué pasa? Que cuando uno la enciende da un sonido como si tuviera un escape de corriente, como una chispa que suena, como si estuviera pegando un positivo, un cable de chispa en una masa. Vean el sonido que produce. Si lo pueden apreciar ahí, si lo pueden escuchar, bueno. Cuando yo desconecto la pera de temperatura, se le quita el sonido. Esto es un sensor que usa para la temperatura. Ya muestra un error, que es el error número 13. En ese momento, mira, lo conecto y suena. ¿Okay? Entonces, ¿qué sucede? Ahí nos está molestando lo que es este sensor. Bueno, como les estoy contando, ahí la escaneamos, le miramos el error número 13, que es el sensor de temperatura. Esto lo vamos a resolver ahorita en un momento. Ya les muestro la continuación del video, cómo le vamos a eliminar ese sonido, ¿ok? Esto es para que tengan presente los que tienen FZ 2.0 o Phaser 2.0. Lo mismo pasa con la SZR, la de inyección.